Ano ba? Anong pangalan? Jana Andrea Bello. Jana Andrea Bello. Tsaka, Jana Andrea Bello. opo. Ako na pinalo ko sa karoon. Ako isa. Si Jana. Ako din ayaw. Ba't ganun? Ay, talaga. Oh my God. Yes. An iPad girl mine. Kasi ito lang. Hindi lahat nakikita ko. Hindi lahat lumalabas. Ako din ako din. Okay na. Kuya Francis. Maya. Kuya Francis, pa-video greetings. Okay. Happy Jana birthday. Andrea Bello. Sige po. 1, 2, 3, go. Hi, Jana Andrea Bello. God bless you more and more sa ginagawa mo ngayon. God bless. Ingat. Ako din, Francis. Eh, paano to? Paano to masave? Ay, wait lang, hindi pa masasave. Ito nga, Ayaw,